Hallihallo und willkommen zurück zu Agatha Christie, der ABC-Mörders. Wir wollten in der letzten Folge aus diesem Gebäude, also aus unserem Rückzugsort rausgehen und nach Scotland Yard aufbrechen. Genau, nach Scotland Yard aufbrechen. Aber erstmal gucken, ob wir hier noch irgendwas machen können. Anscheinend geht es hier auf jeden Fall nicht weiter. Da kann man auch nicht reinzappen. Da ist auch nichts. Dann quatschen wir mal mit unserem Kollegen hier. Jo, was anderes geht nicht. Also außer aufs Auto. It may be time to go to Scotland Yard. Okay. Dann gehen wir nach Scotland Yard. To Scotland Yard, please. Pyro heißt er, ne? Pyro. Ich muss es nochmal wiederholen. Chap über den Brief B informieren. Mal gucken, ob es hier weitergeht. Ist eine schöne Umgebung. Gefällt mir. Schön gemacht. Da kann man nichts aufheben. Kann man mit denen irgendwie reden? Lauf mal ein bisschen schneller, Kollege. Nein. Guten Tag. Da geht nichts auf. Da ist... Ah, hier kann man was gucken. Jap has invested a great deal in his career. Hier haben wir zum Beispiel eine Statue. Dann haben wir hier ein Zertifikat. Und ganz viele Orden. Jap is an investigator greatly respected by his peers. Zen, Heavy. Ganz viel Platz. Schön hier rüberlatschen und mal das hier angucken. Was haben wir da? Willst du was sagen? Alice Asher was murdered in Andover. The ABC killer's first murder. Und das ist dann wahrscheinlich B. London. I really like this city. One thing is certain, you never get bored here. Naja, dann hätten wir vielleicht noch Birmingham oder sowas hier oben, wo man hin kann. Aber jetzt schauen wir erstmal da an die Tür. Jap's interview room. Many cases have been solved in this little office. Schauen wir uns ihn erstmal an. Jap appears to be snowed under. Jo, das merkt man am Telefon, an der nervösen Haltung. Achso, ich meinte eigentlich seine Haltung. Dann haben wir hier... Jap appears to already be overloaded with work. My news is not going to improve matters. Das werden wir sehen. Bonjour, Chief Inspector. I am afraid we have some bad news. I have just received another letter signed ABC. The next crime will be on the 25th in Bexhill-on-Sea. Are you completely sure it's from the same person? I have compared the two letters. There is no doubt about it. I suppose you think he's going to carry out his threats. I fear so. Good God, Poirot. Bexhill is very busy at this time of year, and we have no idea who the next victim will be. Naja, wir wissen zumindest, dass es mit einem B beginnt. I suspect that the name of the second victim will start with B. What on earth makes you think such a thing? I thought about it when I saw the name Asher clearly written over the shop door of the unfortunate woman who was murdered in Andover last month. When I received the letter mentioning Bexhill, I deduced that the victim, like the town, might have been chosen by alphabetical order. So, it's an alphabet fiend. I'm going to have a list drawn up of all the people whose name starts with B. I hope there aren't too many of them. Bien. We should leave you to work, Chief Inspector. You have a few days to prepare yourself. Thank you for coming, my friends. Ein paar Tage hat er Zeit. Aber nicht viel. Poirot? Chief Inspector Jap, your call does not bode well. Indeed, we have just found the body of a young woman on the beach in Bexhill.
An ABC was placed on the body. We'll be there as soon as possible. Sag mal, ist das ein Kursbuch, wo man ABC lernt? Oder ist das so eine Art Telefonbuch und die quatschen immer nur von einem Kursbuch? Aber für mich kommt es irgendwie so rüber wie so ein Telefonbuch. Bexhill is a delightful town. It would be nice to come back and visit. I do not entirely agree. Walking at the beach damages my shoes, and it hurts my knee. So the years have not spared you, my friend. It's the same for all of us. That is exactly what I said to myself when I saw you back from your travels. Poirot. Do not be offended, Hastings. I can see Jap waiting for us. And from his face, I would say that things are not looking good. Tihi. Das ist doch normal. Schauen wir erstmal in die Richtung. Bexhill seems to be a pleasant little town. Ja, kleines, nettes Städtchen wegen den Bungalows. Dann liegt hier auch noch... sind ein paar Flaggen. Oder so. Einen kleinen Strand hat er auch noch. Bexhill is a pretty little seaside resort with elegant architecture. Although, personally, I prefer more modern buildings. Tja, das ist dein Pech. Jetzt ist die Frage, geht das immer nur eine bestimmte Reichweite, was wir anklicken können? Ich glaube schon, ne? Weil wir können da unten jetzt ja auch nichts machen. Dann müssen wir mal rumlaufen. Bleibt uns nichts anderes übrig. Da geht nichts. Guten Tag. What are you doing, Poirot? Jap's waiting for us. Ich möchte wieder gehen. Mir gefällt das hier nicht. Bin mal gespannt, was wir hier noch finden. Ich glaube nämlich hier oben nicht so wirklich viel. Es scheint nicht viel zu gehen. Ah, mit Doppelklick bewegt er sich schneller. Schön. With all these tourists, these shops must be thriving. With all this... Okay. With all this... Aha. Ginger Cat Restaurant. I have a Ingwerkatze. few more details I wish to clarify before visit. Pfui Teufel. Ingwerkatze. Das hört sich schon komisch an. Wir haben immer noch keine Ahnung, was überhaupt passiert ist. Von daher gehen wir mal runter. Gehen wir mal runter zu den Herren. Los, beweg dich. There is no doubt about it. Mhm. Gucken wir uns erstmal um. Noch ein Stück nach rechts, noch ein Stück nach rechts. This hut is locked. Die sind alle abgesperrt. This hut is... Okay. Ja, dann gucken wir... Papa, reden wir erstmal mit ihm oder gucken wir es erst an? Ach komm, wir reden erstmal mit ihm. How do you do, gentlemen? Chief Inspector? I fear your admirer has struck again, Poirot. We haven't yet identified the victim, but it's a young woman, 20 to 25 years old. Death occurred last night between 11:30 and 1 o'clock, and we found an ABC guide on the body. Was she pretty? Come on, Poirot, that's rather out of place. It has no bearing on the murder. Are you certain? For women, it is often the most important thing. It often decides their destiny. The body hasn't been moved. You can see for yourself. Has the press been informed? Not yet, but I'm planning to. I haven't yet informed them about the presence of the ABC guide in Andover. Nobody has reported a young woman missing? Not for the moment.
No witnesses, I imagine. Indeed. We've asked everybody who may have met a young woman fitting her description last night to come and see us, but I have little hope of gaining anything from it. It's early days, Chief Inspector, and the news may not have spread around the town yet. I hope you're right, Hastings. Gut, dann gucken wir uns mal an. Den Tatort untersuchen. Alles klar, alles klar. Das sieht nicht ganz so gut aus, die Dame. A braided silk belt. It may have belonged to the victim. Dann hat sie hier His Bürger marks gemalt. have been left by a rope or a braided cloth. Hier ist ein Schlüssel. This key is too small to be one for a house. Without a doubt, it is for a padlock. Dann haben wir das Buch. Mit der aufgeschlagenen Seite B. The guide is open at the page for the Bexhill train times. Kann man sich da nochmal kurz reingucken? Also das ist kein... The guide is open at the page for the Bexhill train times. Genau. Das sind Züge. Ach ja, genau, hat er ja gerade gesagt. Ups. The young woman wasn't wearing shoes or a coat and was not carrying a bag. That's strange. Da sieht man auch noch was. Either the murderer stole her belongings or she put them somewhere safe. Maybe so that she could bath. Was ist das hier? Apart from the marks on her neck, there are no signs of the struggle. She didn't manage to hit her assailant. She was a great beauty. Strange that chap didn't notice it. Let us now try and get our brain cells to work. Brennhals. Ja, unsere Brennhals. Auf welche Weise wurde das Opfer ermordet? Sie hat sich nicht gewehrt. Es gab einen geflochtenen Seidenschal. Und sie hat Spuren am Hals. Das Opfer wurde überrascht und mit ihrem The eigenen poor Gürtel. child must have been strangled with his braided belt. Unfortunately, in view of the fabric, it is unlikely that we will find any prints. Let us now try and get our brain cells to work. Welche gemeinsamen Punkte? Naja, das aufgeschlagene Kursbuch. Und das Buch. Wurden die Verbrechen vom selben Täter begangen? Ja, mit Ankündigung halt. Dann eben das. Oder das. Oder hier. Aha. The medical officer should confirm that the victim was strangled with her own belt. That's what I thought. She shows the usual signs of strangulation. With a little luck, we'll find prints this time. You are too optimistic, Hastings. Our killer is far too meticulous for that. Schauen wir uns doch mal um. Vielleicht kriegen wir ja eine Tür hier auf. Ach so, da steht ja 6 drauf. Okay. Hat sich das schon erledigt. Die Nummer 6 ist klar, dass... Ach, doch nicht ganz hinten. Ha. Das Schild ist runtergerutscht. Das gehört da hoch. The number is upside down. This is definitely at number 6. Das kann ich hier nicht auswählen. Da steht 715. Okay, einmal. So. A dual locking padlock. I need to find the code and then insert a key. Aha. Ich weiß es schon. 715. Ich bin kein Idiot. Ich kann das. Also, ab und zu. Ab und zu bin ich mal kein Idiot.
So, gehen wir doch mal rein. Hier haben wir Definitely Schuhe. was here that the victim left her belongings. Dann haben wir die Purse is Tasche. full. Yet again, we can dismiss theft as the motives for the murder. Here is Yeah. the watch she must have removed to prevent it from getting wet. A top brand lipstick. She liked to take care of her appearance. As well as a photo of the victim with some company. It could be used. Ups. Was ich eigentlich sagen wollte, war, dass die doch bestimmt einen Personalausweis oder so dabei hatte. Betty's first day Betty's at first work. day at work. Mom is very proud of you. Elizabeth Barnard, 7 August 1931. So, the young lady did have a name starting with B, and she worked as a ginger cat, an establishment that must be slightly further along the beach. Es ist nicht nett, dass ich immer unterbrochen werde. Jap has gone to the police. The victim has been identified and her family had reported her disappearance. She was called? Elizabeth Barnard, mainly Betty. She worked as a ginger cat at the cafe slightly further along the beach. But Poirot, how on earth? Never mind. Do you have her address? Yes, she lived with her parents on the street leading to the beach, number 22. Shall we go? You are far too impatient, Hastings. Let the poor people take in the news first. Let us go and visit the cafe where Betty worked. Das klingt doch gut. Da können wir bestimmt noch was futtern. Los, Pyro, gib Gas. Taka, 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 taka. Ist da ein vorgeschriebener Weg? Anscheinend. Hastings, geh doch mal weg. Los, an ihm vorbei. Los, los, los. Yay! Erster Platz, erster Platz. Herzlichen Glückwunsch. Yay! Aber die haben wir doch schon länger. I'll be with you in a minute, gentlemen. Okay, ich gucke mich so lang um. This is a well-laid table. Nothing is out of place and, above all, no creases. Schön, schön. Schön, schön, schön. Guck dich nochmal im Spiegel an. Mach dich zurecht. Oh ja, hier noch einmal ein bisschen und da noch ein bisschen. Hauptsache es gibt wieder Ego-Punkte. Du stehst nur rum, warum redest du nicht mit uns? What a pity. I don't have any change to make it work. Du hast kein Geld dabei. Dann bist du kein armer Tropf. Okay, dann schauen wir sie uns mal an. Something tells me that she's the owner of the ginger cat. Strenge Haltung. Dann natürlich noch die Brille dazu. Achso. Und die Registrierkasse. This woman must be the owner of the ginger cat. It looks like something is bothering her. How can I help you? A hot chocolate and a tea for my friend, please. I'll bring it straight away. Du hast gerade gesagt, du hast kein Geld dabei. I need to know the time range during which Betty was working on her own. Okay, schauen wir erstmal hier. These are the different waiting staff's bills. Which ones were written by Betty? Okay, also das bringt uns momentan... I should consult the... Ja, genau. Wollte ich auch gerade sagen. Das bringt uns nichts, deswegen gehen wir erstmal hier rein. Betty. Where is Betty? Na hier. Betty worked from 11 a.m. to 7:30 p.m. Would she have been alone at any time during her service? Von 11 Uhr früh bis ein... Betty worked from 11 a.m. to 7:30 p.m. Would she have been alone at any time during her service? Ach, das ist ein 7.
Okay. Dann schauen wir nochmal. This bill may have been written by Betty. There is probably another one. Mhm. Hier. Betty wasn't serving on her own at these 2 times. Let's keep searching. Uhr. Das ist 27, das könnte... Ja, das ist die 7. Most probably a single man. A whiskey lover. Maybe the murderer? This bill may have been written... Nehmen wir mal die hier. No, something's not right. Betty was alone at just one of these 2 times. Dann nehmen wir doch mal die da noch dazu. Most probably a family. This bill may have... Geh mal zurück hier. Die da noch. Most probably a single man. Betty served a family and a man on his own. A whiskey drinker. Maybe the murderer. This information will help me to progress. Progress. What? Gentlemen, what are you doing? Nix. We are searching for clues, mademoiselle. My name is Hercule Poirot. I am a detective, and this is Captain Hastings. Does Betty Barnard work here? That is correct. She should have been here a while ago. Punctuality is the first rule of politeness. I fear that Miss Barnard will not be coming today. She has just been found, dead, on the beach a few hundred meters from the cafe. How awful. Poor young thing. What happened? She appears to have been murdered. This is most distressing. How this will affect my business, I shudder to think. Wie es weitergeht, das erfährst du in der nächsten Folge. Schön dranbleiben, also bis morgen dranbleiben und mir ein Like und ein Kommi da lassen bitte und dann bis morgen. Tschüss.